Mathai 15 ni 21 ni simi 27. Kokborok bai o berem rok, oborok sakhe buchi laiya, haini bagwi sakhe se loi. Saphuru le sajak hai phano, o borok bwtang rok berem rok kokborok bai sakhe buchi baksa doi phil maya ba he. Hakhe se ma sasigo 15 verse hinkhe 21 to 28. Ang khuk tangnai. Kok bokhorok tongo bwrwima khoroksa poito khlaimani. Jisu aroni kutulwi Tur bai Sidon town ganani amchoio thangkha. A amchoigo tongnai Kananjwk khoroksa bini thani phaiwi hai hwnwi sakha, "O hodasa, Daudni sajla, ano khairokjadi. Ang sajwk mwtai hamya koboljagwi betlai wngwi tongkha." Hai phano Jisu bono kok thaisa phano saliya. Bini sagrirok bini thani phaiwi hai hwnwi koigwi saphaikha, "Bono rohor sidi. Bo chwngno rwktharwi keche keche khlaio." Aphuru Jisu hai hwnwi sakha, "Mera kwmajak hai Israilrokni thani simi se ang rohorjago." Hai kheno a bwrwi bini yakungo klaiwi, "Hodasa, ano chubajadi," hwnwi koikha. Jisu hai hwnwi sakha, "Bwsarokni chamungno naui swirokno lukhlai rwna chaya. Abo soino, hai phano nokphangni hantha khlaimano le swirokno ma chabla," hwnwi a bwrwi sakha. Hakhe Jisu bono hai hwnwi sakha, "Bwrwima, nwng belai poito gwnang. Nwng sanma haino khlaijak anw." Aphuruno bini bwsajwk hamkha. O elembak khuk tangmani bisingtwi Kaitor chwngno haino hai kwtal khe hamari khlai thung. Amen. Ang mol brwng brwng chini Kaitor nono o jorago lobo tei hambai rw Apha. Tamni hinba nini hamjakma, nini khairokma, nini chubama chini sakao paiya. Nini jarwi no Apha, tini bo o jorago khem kaham jora kaham manwi tongo. Tei tini ang nukhungni nokni lama kolokma hachalma phaithanigo dera koro kwrwi khe kaham khlaigwi tini oro hare mothago tini oroni takhuk bukhuk joto bai manlaigwi kaham kwrwng khlaigwi Apha sokphai mankha, nono lobo tei hambai rwgo. Tei Apha o jorago ang khoroksa nini chaya chuya borok ja. Ani uansuk thani, ani sathanigo kwbangma chaya chuya tongnai, nwng nakarjadi, hai khlaigwi ani khuk slai, ani uansukmani bebak jagago nini Phola Kwthar bai touch khai phaijadi, tei oro joto achukjak ma pha takhuk bukhuk chwrai khonai jotono borokni khani khunju uansukmung bebak phiyogwi borok nini kokthai kokmungno ang sana rwngya phano buchwi nangmagani bang borokno chubajadi hwnwi Jisu nini mung bai surima sanjago. Amen. Chwng oro jagago tahnai uansuk lainai omono no, oro Jisu to boni ministry khlai tongo, mane boni kok pirwi tongo. Ayang ayang bo to jagago tongya, chini okra sama hai jaga tongya, yang yang thangwi beraigwi, beraigwi mane hai berai kosong kok tongya. Boni ministry khlaigwi borok tahnai pirwi tongmani jorago no tini oro Kananjwk. Kananjwk hwnkhe omo hai, aphoro kaisa jaga tongmani koini phiyo hin kaisa, aro amchoi, Tur bai Sidonni ganani amchoigo kaisa Kananjwk tongmani. Kananjwk hinkhe Josuani jorago jephuru Kanan tahnai joi khai phuru joto thwibai khaiya da ba. Mane borok hwnkhe to samung hamya khlainai, Kaitorni kok barnai naiya. Hinkhe aphuru jotono tahnai onoitik jati hwnma hai ta. Mane borok podre podo tongwi Josuani netritwe je Kanan obo odhikar mane joi khai phuru. Aphuru masa musuk kwthang tongrwkmani, o borokni bongsodor, borokni o gustino tongrwkmani ta, a Kananjwkni kok khe to oro. Mane Ihudi liya ta, o Ihudi hwnmani hai. Hinkhe omo hai khlaigwi phano, hinkhe a bwrwi tahnai boni thanigo rwktharmani. Tini oro jaga go bahai khe bo rwktharkha, boni bwsajwk obo ta hwnai mwtai hamya koboljak tongmani. Puila oro jaga go Jisu khe to siring siring khe puila chwng oro nugo, Jisu thaisa phano kok saliya. Bo to puila go no ani bwsajwk hamya harojadi hin koi phaijaya, hai phano Jisu pwngliya thai. Hai phano se bo je jaga thang aro se rwkphrwi tongo, rwkthar tongo. Hinkhe ulo khe boni sagri rok se bono kese kese wngha, bono roi rohosdi hin homani. Hai phano aphuru bo thangya bwle hinkhe Jisu aphuru khe bono hai hinwi tei waisa saphikha, puila to pwngliya, tei waisa go hinkhe sakha, "Mera kwmajak hai Israelni thani simi se ang phaigo," hin. Orthat mane Ihudini jatigo simi se ang phainai. O Ihudi jatigo ang phaiya. Omo hai khlaigwi saphano a bwrwi hinkhe bare bare ta hwnai chesta khlaigwi no tongo. Hinkhe omo hai khe tahi bo aphuru bwrwi jora rwkha ba. Hai phano a bwrwi bini yakungo kwlai hodasa ano chubajadi hwnwi koikha. Chwng khe to waisa se oro ya thangdi hwnjak khe se khar thangnai ya da ba. Hai phano a bwrwi naidi. Tei waisa nono ang chubaya wng saisa se rwktharwi se tongo, saktharwi tongo ta. Hinkhe last, mane Jisu khe boni poitono test khaigani bagwi se bono omo hai khlaigwi oro tei waisa hai tang saphikha ba. Jisu hai hwnwi sakha, "Bwsarokni chamungno nagwi swirokno lukhlai rwma chaya." Hai hwn sa ya da ba. Bwsano chariya karwi le bahai khe buino le charwnai ba, o kok samani ta. Chwng bo hai wngnai ya da ba na, bui sa pai pa ang ani bwsano charwi paima le yaphai rwya ta. Hinkhe Jisu bo o kokno bujok samani, Jisu to si tong ha, bono test khaigani bagwi, boni poitono porikha hai khe nagani bagwi de, bono omo hai khlaigwi, tei waisa jora de hwnai, omo hai khlaigwi bono nai tong phikha ta. Hinkhe taisa ba nokphangni chamani kwlaimani no le swi rok bo cha bwle, chwng mai chai kwlaimani ba chai bara no khe swi no rwya de ba. Bo hai khe phano cha rwjadi, bo hai khlaigwi bwrwi samani. Hinkhe no boni a poitono Jisu sihoi tongo, nuhor tongo, haini bagwino tini bono porikha hai khlaigwi boni biswasno kwbwi khe tobogani bagwi tei waisa porikha de hwnwi omo hai khlaigwi nai tongmani. Hinkhe hakhe no ulo khe boni tang sakha ba. Hakhe Jisu bono hai hwnwi sakha, "Bwrwima, nwng belai poito gwnang." Omo hai khlaigwi chwng oro ta hwnai Elembakni pori laikha, hinkhe chwng nukha. Hinkhe tini omoni bisingtwi chwng twma chini thanigo application de hwnai, swrwngjaknai de hwnai, uansukjaknai, chwng omoni bisingtwi bono no chwng kisa uansuk lainai. Ta hwnai chwng jephru Elembakni kok sago, haiphano chwng puila ta hwnai analyze de hwnai Elembakni kok ma sagranai, boni pore application no obo chwng ma tobogo. Hinkhe tini chwng omoni bisingtwi chwng twma uansukman, chwng chini sakgo, chini baithango, chwng phaidi kisa bono no ta hwnai uansuk lainai. A bwrwima naidi. Bo waisa ya, waini ya, waithang ya, bare bare bo je man ya sak chesta khlaimani saktharmung jinis boni thanigo chwng puila swkang chwng saktharmung jinis, mane poito bai saktharmung ta, saktharmung jinis chwng boni thanigo chwng nugo. Je kanai se ta hwnai dud ma chago hin chini kogo tongya de ba na, mane kaya saya hinkhe chwngbo tini jekunu jinisno saya Kaitorni thanigo. Hai waisa sai wngliya hinkhe se, waisa sai sori laha bwle, oko haya bwle. Mane omo hai chini negative mind de hwnai positive wngya khlaigwi chwng onek somoigo uansogo. Mane ani sak hai ta buibo hai wngnai hima khakamani se. Salaha bwle lasangsa bare bare sai sori rwliya. Mane omo hai khlaigwi chwng uansogo, sai sori rw hamle wai bwswk sasinai ba. Omo hai rok khlaigwi chwng ta hwnai uansukjak twi de hwnai omo hai rok phaigwi. Haini bagwino chwng o tini oro bwrwimano uansuk nai naikha hinkhe, a bwrwi khoroksano uansuk naikha hinkhe, boni Jisu bai thang si de ang nono khaimanliyo, ang Israelni thani phai hwnwi sapha se, tini bo hai rwkphraigwi tong tongo. Tini Thik omo hai khlaiwi mane bare bare chesta jinis chini thanigo chwngbo tong. Example de hwnai hai, kubui kok no, chwng net o search khai nai mango, Wilma Rudolph hing kaisa bwrwi khoroksa USA ni tongo, chwng bono naikha hwnkhe boni biography rok chwng porwi nai mano. Bo ta hwnai polio majagwi achaigwi, 5 bosor jorago hwnkhe no achaigwi, polio virus tak to haini chwng o chwrai achai kheno polio yo deba. Polio virus majak ha lungla ha khlaigwi achai 5 bosor ni jorago hwnkhe no bo yakung yak choliliya khlaigwi wngliya, haliya. Haiphasi tangkha, three gold medal si own khai mala hanta, mane, Olympic go si, Olympic game hinkhe je khela nainai rok hinkhe siga bwswk tough de hwnwi bwswk kothin, chwng Olympic joto chance maya. Tini a bwrwi Wilma Rudolph hin khoroksa bwrwi tongmani tin bar three gold medals omo hai khlaigwi bo mala ha. Bo polio virus manjagwi lungwi, pneumonia wngwi bo to boni recovery wng thang ha, recover wng thang ha, o puila haya wngwi haphano boni debra yakung strength kwrwi kha, phang kwrwi kha khlaigwi paila ha. Haiphano tangkha bo, boni saktharmung de hosnai boni uansukmung. Mane kha baiya ta, saktharwi bare bare chesta khlaigwi, omo hai khlaigwi, positive abo khlaigwi uansugwi, bo kharla ha, chesta khaila ha, ulo khe Olympic go se sudu kono national ni kok ya, kono kaisa obo ta hwnai, chwng o Asia rok hwnmani hai jar jar continent ni o games bo ya. Olympic game o se tin bar gold medal mamani chwng nugo. Tini bahai khe mankha boni thought process de hwnai attitude no bo change ma khainai. Ang mango, ang khai mango, hin bare bare saktharmung bai no tini a bwrwi omo hai khlaigwi mama hai. Tini omo hai khlaini tini chwngbo ta Kaitorni thanigo tini nijeni sakno bahaino ang taklaile ang Kaitorni kok ang nok thangpha pirnai, puila bo ang nok sapha ang bono sainai, target ma khainai, hinkhe sakthar kha hinkhe khlai mannai. Poito ni bisingtwi khlaigwi, porinai bo haino omo hai khlaigwi je oro to chwrai rok kwrwi, ma porinai omo hai khlaigwi no teibo result carry khai mangani, kaham khai mangani bagwi. Hinkhe omo hai kheno ang taising, elembak phaidi chwng uansuk lai phinai, ang taising samani, Johon 5 ni 1 ni simi 8, khoroksa kisa ano chuba khe chanai, Johon 5 ni 1 ni simi 8 jora. Purthwio yakung yak man yano Jisu ham rwmani. Aboni ulo Judairokni ter kaisa tongo. Jisu aphuru Jerusalemo thang kha. Jerusalemo mera duglam gana nuka kaiba gwnang pukhri mungsa tongo. Hibru kok bai abono Bethsata hino. A nuka-o pula bai, khora bai, yakung yak man ya bai hamyarok kwbangma klai laijak. Borok twi upak nano naisingwi tongo. Tamni hinkhe Subraini suari khoroksa atom atom a pukhrio ongkhorwi phaiwi twi upak rwo. Aphuru a pukhrio puila ongkhornai borok bo bini jesa hamya phano hamnai. Aro borok khoroksa nokha bisi 38 hamya klaijak tongo. Jisu a borokno aro klaijak nukha. Buma simi no bo hamya klaijak hwnwi saui manwi Jisu bono hai hwnwi swngkha, "Nwng hamna da nai?" A hamya hai hwnwi sakha, "Takhuk, twi upak phuru ano pukhrio ongkhorwi rwnai khoroksa phano se kwrwi. Ang thang te thang te no ani slai swkang tei khoroksa ongkhorwi slaibo." Jisu bono hai hwnwi sakha, "Bacha di, riyangrok kosaui him di." Aswk jora no. Hambai, belai kheno, elembak ano chubanaino, elembak khuk tangnaino. Naidi, chwng oro jaga o, chwng oro uansuk nailaigano, oro kwtham chichar, Kokborok bai bwswk practice de khaibai kwtham chichar 38 do. Ang kisa kisa le mango. Haiphano aro buchi ya hwnkhe bo chwng o English ba Bangla rok phano naikha hwnkhe, buchi mango ta srai srai. Oro twmaisa kwtham chichar hamya kwlaijak tongo. 38, tar mane Jisu ni sai se swkang. Haiya de, 38 bosor si bo, boro bo tong, o pukhri, o twi pipak mango, tani tong hangani bangwi. 38 bosor si bo khalogwi naisingwi chesta khlai tongo. Oro jaga o, Bethesda hwnkhe mane khoma, khoma griho homa hai ta khoma khlaimani jaga. Aro suari phaigwi achom achom jora jora waisa wuisu suari phaigwi twi pupak phoro hwnkhe khora haya phula kwbangma twi rukungo tong tongo. Hinkhe aphoro hinkhe je swkang bakhlai manai hanai. Hai bile hinkhe ba kwbangma ya ta, khoroksa ta, hinkhe je swkang bakhlai manai o twi pipak phoro singwi, bophoro pipak no hi naisingwi khalogwi tongo. Hinkhe aphoro no bui mang se swkang thango, bo le se thangmaya haya kuk ta, bui le yakung khora hinkhe to baisa kaham phano hinkhe bo khe sorir se haya. Hinkhe ba thangmaliya. Haiphano bo kha baiya, bo chesta khlai 38 bosor, orthat Jisu ni sai swkang si. Jisu to bwswk ba 33 bosor jora tei sing chwng si ble. Hinkhe Jisu ni sai swkang si bo aswk kwdwk aro jaga go, a pukhri go, a twi go naisingwi khalogwi tongo. Tini omono no ang tangnai sa muchungmani hinkhe 38 bosor jora twi si bo khalogwi naising tongmango hinkhe. Tini nwng ang bo haino chesta de hwnai bare bare jekono jinis no khalogwi chwng naisingwi saktharwi, poitoni bisingtwi khlaigwi a bwrwi ma bo Jisu bai siring siring tongjak laha, ang nono chubaya hwnjak laha, ang ani bwsano simi charnai hwnjak laha, hai phano bo rwkphregwi je jaga thang aro rwkphregwi saktharwi bare bare ukolok ukolok tongma hai. Hinkhe tini a haya khoroksa 38 bosor si tini bo a khoma griho Bethesda mane Greek kok bai, hinkhe chwng bono obo khaikha hinkhe, khomani jaga ta aro jaga. Haino oro je hanai bono khoma khaigwi mane hamani jaga. Haino khoma griho mane hai. Tini aro jaga go si bo aswk naisingwi saktharwi tongma kha hinkhe tini chwng bo haino. Hinkhe last tego taisa ba Jisu to si ble bo to Kaitor si hinkhe. Last tego bono taisa ba Jisu bono hai hinwi sakha, "Bacha di, nini riyangrok khochaui him di," hai saya da ba. Hinkhe bo jodi se aphuru bo loge loge bachaya hinkhe Jisu no to bo to boni sai swkang se tongnai ba, hinkhe Jisu ba prochar khaite khaite se phai, bo to Jisu bai haya hinkhe ba swba bo Jisu bo siniliya. Hai phano aphuru loge loge no bo kok nagwi bachama hai. Tini chwng kok nagani nangnai Kaitorni kok. Chwng kok nayagwi haino khwnai tongma bai simiya chwng bo bacha di hinkhe loge loge no bo aro jaga i hi tongmaya. Bwswk haya bwle ang bo bacha maya hi tongya. Loge loge no bachago. Tini chwng ba ang wngmaya, ang le hai, ang le sok. Chwng excuse kwbang phunugo ta. Ani sak bo haino ta. Belai excuse ma phunugo ta. Mane irai sok, hai sok. Haiphano tini chwng Kaitorni hago sakno bo hai khe mangno hai pho, sok pho, thangmaliya pho, ayang dige mane prochar, preaching khailainai hwnbo. Ani le hai pho pailailiya, hai mangsi, bo hai khlaigwi chwng aswk kwbang excuse phunukyagwi. Kaitorni samungo bo chwng ta hwnai chesta bare bare chwng khaikha hinkhe no ayang bo mannai. Haini bagwi ta hwnwi chini uansukmano se chwng tabuk uansuk, ta hwnwi change de hwnwi omo hai khlaigwi khaigani nango. Haini bagwino ta sate sate chwng aeroplane swnammani kok kisa ma sasinai. 16 bosor nanglaha aeroplane swnamgani. Wright Brothers ni America ni khoroknwi 16 bosor chesta khlaigo. Aswk ta hwnwi sor hwlwima hwlwimano se nokha saka bironai pha. Hai phano borok saktharwi tongmani bisingtwi tak chwng o nokha saka chwng aeroplane bo nugwi tongo. Omo hai khlaigwi mane borokni saktharmung ta. Bwkha kisa phano obo wngya. Scientist rok sai rwlaha talo thangmaya he. 1955 o no sai rwlaha scientist rok. Gravitation mane omo o chumbok ya de ba prithibi ba gravitation tongo, aro jaga go ta hwnwi thangmaya chwng oroni oro kok sale phirok phaiya de ba. Ba omoni gravitation laigwi o thangla hwnkhe tauling hai, hai aro kwchai tongnai. Chwng phasi aro tei bikhlai phaiya. Mane omo hai aro jaga to tei obo se kwrwi kha ba. Hinkhe omo hai khlaigwi sai rwmani se 1955 o se scientist rok sai rwlaha. Bo se 69 o se talo se thangma laha. Tak bo khithai lama hai se tak tongya de ba. Tak se chini India se Chandrayaan 3 hin rohorya de ba. Nokha saka go rohoi, talo rohoi, kwbangma photo rok rohoi obo wng tongya de ba. Mane aro jaga search khaigwi podre pod omo hai khlai 69 o Neil Armstrong ni bisingtwi khlaigwi thangmani tabuk hwnkhe to hajar koto jon thangkha. Mane chesta wngmaya hin sai rwmani jinis no phano chesta khlaimani bisingtwi wng thangmani tini omono no tini ang ta hwnwi kok kwcharmung de encourage khaigwi. Khago chini thought no process desnai bono chwng negative o thangyagwi chwng change ma khainai, wngmagwi khlai mangwi. Omo hai khlaigwi chwng porinai borok bo omo hai khe ma khainai, Kaitorni habago bo hai khe ma khainai, suri thanigo bo omo hai khlaigwino chwng ma saktharnai. Tini ta hwnai chini sa thangkha hwnkhe kung kok kotor sama le wngya. Chwng chini motha bwswk ba 20, 25 hai si obo ya de ba families tongo. Hai phano chwng chini target rok 1.5 lakh bara ya de ba na, 1,69,000. Hai phano chwng motha kom, hai phano chwng Kaitorni habani bagwi suriya de ba na. Boni kothoma khwnaya kho, nini kung chuknani bagwi, nini samungni bagwi. Chwng rogo roya wngya. Age bo chwng Khowai tongphuru bo chwng ta hwnai, age to chwng Khowai go se tongmani, hinkhe hai phano ta hwnai o jatigoto homo hai ta, oro Debbarma rok tong samaya, hai phano chini oro hwnkhe to obo mang sing thangkha, ta hwnai nukhung nukhung go se borokno haya homa tongya, hinkhe ba ulo khe yang tak ani kaka pastor masa tongo, thwi thangjalaha, baksa bo sininai na, Brojeswar pastor ni tongo. Ani kaka asol no sugar wngwi thwi thangjalaha, hinkhe chini abo ta hwnai secretary Debguru, chini borok ni bisingtwi khlaigwi no, hinkhe ani kaka bo ayang siya de ba. Hai khlaigwi no, ulo yang chwng jaiti gusti bo sini lailiya. Omo hai khlaigwi no, phaidi. Distance khe belai chal yang dikhe, Khowai bai hwnkhe to hai nok gana homo hai siba. Hai phano omo hai khlaigwi no chwng yang dikhe mane phai mane, mane ta ang sa tongma khe ayang tongphuru bo chwng target hwnkhe bisa phano chwng swpwng ya wngya. Jeswk bokjagwi chwng ehe bo hwnya. Taklai he oro kuar go, are kuar hwnkhe singling go. Ani sakno bachagwi ani deacon bai chwng kwnwi tongo, hinkhe salaigwi no 5000 bari si rwjago chwng. 8000 si chwng gosai nanai he, bachagwi ang no sago. Chwngno tei kisa si rwdi he. Mane chwng roma doro wng tongkho Kaitorni jarwi, chini saktharmani, omo chwng mamani chini obo bai ya, Kaitorni chwngno hamari rwi tongmani bagwi chwng rogwi hinkhe ta ang 1.5 lakh, ang twi sina, ang twi tongmani ba 1.5 lakh rohorkha, hinkhe ta October o tei 19,000 tongkho, hinkhe chwng o boundary oborok bo khai tongma ba, hinkhe chwng yang phwrwng bo tongma ba, khoroksa omo hai khlaigwi ler tong khe taklai. Mane omo hai khlaigwi saktharmung de hwnwi tongkha hinkhe, omo chwng tak chini oro aswk phaimani chini age bura buri aichu aichu khe suri belai khe sakthar borok. Borokni bwthaino tini chwng nugwi tongo ba baithango chagwi nugwi tongmani hai. wngwi tongo. Omo kunu ang kwtal hwnai kok kotor sama hai khlai laha, haiphano kisa ma sa laha, omo hai khlaigwi saktharmung jinis ta hwnai tongkha hwnkhe wngwi mango kok si. Hingkhe haini bagwi ta hwnai ang tei phologo thangya, kok kisa samani kwbangma sakha hingkhe abul tabul khe yang bai yang bai khlaigwi obo se wng thangwi. Haini bagwi ang last tego omono muito khlai lainai, chwng David, chwng Daud phano hwnkha. Boni kok kisa sasigano poriliya, porikhe lernai. Bo to chwrai. Goliath raikos bwswk kotor kiri swngsa. Chwng o age obo Ramayan naiphuru o Kumbhakarna kotorma bo kwlai rokha hwnkhe hajar hajar borok thwi aswk kotor. O Goliath aswk kotor, bono kesi paiya. Saul raja porjonto kirijagwi thor thor wng tongo. Tini David chwrai sikung susuk, a Daud. Tini bo bono butharma mani ekmatro bahai khe butharma ba. Chwng khe to bono buthargani hwnkhe ambush na khamang, mane yang kasonai, yang nwng hai twinai, ta hwnai pura full obo nangnai, ta hwnai juddoni obo je thujaknai rok podre pod seng nangnai, juta nangnai, mane thujaknai katijaknai nangnai, boni thani khe mungsa nangliya. Bono to nwng chwrai kho ta thap haidi songjaya de bana. Haiphano a David tini a Goliath a raikos no butharma mani. Swkang Kaitor chubamani bai haiphano swkang bo ang bono khaimano ang buthar mango. Hai khlai bo bachagani nangrago. Jodi bo saichung swkang ang kirijak ang chwrai kho hin katwi tongkhe tini Kaitor boni bisingtwi chuba khamang, chubaya wng khamang. Tini puila swkang boni saktharmung jinis boni thanigo nukjago. Ang bono butharmano Kaitorni mung bai ang bono butharnai. Hai hwnwi homani bisingtwi. Tini a raikos kotorma bui raja Saul si kirijagwi kharwi ta hwnai soino aswk jon nangnai, aswk hai nangnai hin kiri tongmani. Chwng khe to calculate khai kheno bono buthargani hinkhe to soino aswk nangnai, motok nangnai, hai nangnai, juddogo thangnai ba. Kintu botorok mungsa nangliya. Tini ang bono butharmano, Kaitorni mung bai ang bono choba khlainai, ang butharnai. Tini butharlaha. Hingke ta ang oro sa naimani hingke, tini jodi bo chwrai borok hi kirijagwi nok konago hwijak tongkha hingke, tini Kaitor boni bisingtwi bono chubaya wngkha, phan rwya wngkha. Tini omo haino ang burara laha, ang chwrai kho, ang bwrwi kho hwnkha hingke, tini chwng bahaino Kaitorni hamari go maya wngnai. Chwrai hingke bo tang bo, hur ang chwrai kho hing harpei thwngsinai. Sikla chadra hingke bo mobile bai pailailiya, bura hingke bo dugan pa aswk pailailiya hingke bahai khlaigwi hamari phainai. Bwrwi wng bahaino chwng saktharmung bari bari haini bang o bwrwi tini boni poitoni bisingtwi kono dino bo ta hwnai kha baiya rwkhlaijak tongphasi tini Jisuni thanigo rwktharwi tongma hai tini chwngbo nwng ang jotono chini uansukmungno change khaigwi, kwtal khlaigwi haino hai chwng chini uansukmungno chwng uansugwi ta hwnai chesta khlai kha Kaitor obosoi hamari rwnai, Kaitor hamari rwya wngya. Hingkhe haino omo haino nukhungni samung pha hwndi, Kaitorni habago pha hwndi chwng kha baijaknai kwrwi chesta ma khlai lainai bare bare. Hai hingkheno ta hwnai chwng Kaitorni hamari bo mannai. Chwngno wngsinai, ta hwnai tinini kok kwcharmung de hwnai, tinini Kaitorni elembakni kok uansuk laimani, sathani rogo kok barjakmani, kok laijakmani, chayarok sajakmanrok tongkhe, nirok nakarjakbaidi, tei chamani tongkha hwnkhe ba, o kisa suchani bisingtwi Kaitor chini thanigo haino hai kwtal khe hamari rwlangsithung. Amen.